Hello friends, welcome back to another new video. Aji moikhan banabo stretchable stitch. It's very easy and stretchy. Aro etu la stitch para three different design of cap banai na dikhai dibo. So please video skip nokurina sai dibi. To begin this, I'm using 4 mm hook. Starting te chain banabo. Chain 40 banaise. Friends, moi 1 year size banaise baby cap. Size tu etu la banaise koile etu hisab te chain banabi. Moi 40 chain loi ase. 40 chain loa piche te aro bi one chain and right to the next one single crochet. Single crochet every stitch, every 40 stitch te single crochet banai jai jabo. Single crochet banaise every stitch te. 40 chain loise, 40 stitch te 40 single crochet banaise. 40 single crochet. First row complete hoise. For second row, chain one and turn. Etu piche te moikhan back loop, back loop uthabo and then single crochet banabo. Back loop single crochet banai jabo. Back loop uthabo. Double nu uthabo, back loop bi uthabo aro single crochet banaise. Back loop, single crochet. Double nu uthabo ena. Back loop bi uthabo, single crochet banai jabo. Every 40 stitch te back loop single crochet banai na complete kuri dibo. Like this. Second row complete hoise, complete howa piche te ena dikhibo friends. For third row, chain one and turn. Friends, second row te kina banaise etu nishina follow kuribo, back loop single crochet banai na third row bi complete kuri dibo. Every row te back loop single crochet banai na kiman length lage iman banai jabo. Second row te kina banaise etu nishina follow kuribo. Every row te. Friends, moi 20 row banai na dikhaise. 20 row complete howa piche te ena dikhibo. Look. Ena stretchable ena. Friends, etu la stitch para sweater banaise koile toh borderline bi banabo pare. Same stitch etu use kuribo pare. Aro bi continue kuribo. Chain one, turn kuribo. Again same, same process etu follow kuribo. Back loop single crochet banai na. Friends, moi 54 rows banai na complete kuri dishe. 1 year baby cap banaise, so moi iman tak he banai na complete kuri dibo. Complete howa piche te ena fold kuribo. Ena fold kurina silai dibo. Extra yarn rakhi na moi yate cut kuri dibo. Needle lagibo silabole. Yate ena silai dibo. Opposite side para silai dibo. Right side te ena dikhibo. Silai complete hoise. Complete howa piche te right side te turn kuribo. Etu la jaga te silaise. Ena silai dia piche te moikhan etu la cap design silai na dikhai dibo. Etu la jaga te silabo round kurina, round kurina silai dibo ena. It's very easy. Round kurina ena silai dibo. Silai complete howa piche te enaka tight kuribo. Tight kurina aro bi ena silai dibo. Close kuri dibo. Tight para close kuri na silai dibo. Opposite side te sila piche te moikhan right side te turn kurina cap tu ena olabo. Enaka silai dibo cap tu. Ena dikhibo silai dia piche te. Aro second te moikhan etu la cap design silai na dikhai dibo. Moikhan opor te 3 inch gap rakhibo. Gap rakhi na etu jaga para silai dibo. Same cap number 1 design kina silaise, etu nishina silai dibo round kurina. The only difference is moikhan gap rakhibo, yate 2 or 3 inch rakhina silai dibo round kurina. Etu piche te ena tight kuribo. Ena tight kurina bandi dibo. Complete howa piche te cap tu ena dikhibo. Look, it's very easy. Aro third te, third design banabo moikhan. Third design etu la silai dibo. First te moikhan, first part te moikhan opor te close kuri dibo. Etu la side te silai dibo. Etu silai na close kuri dibo. Opposite side para silai ase, wrong side te. Silai dia piche te right side te turn kuribo. Turn kura piche te enaka silai dibo etu laga side te. Enaka silai dibo etu laga side te. Yate para silai start kuribo. Enaka silai dibo. Double silai di ase. Cut the yarn. Complete howa piche te cap design tu ena thakibo. Look, it's very easy. So friends, aji la video tu iman tak hi thakibo. So, etu video ke bhal lagise koile, please do like, share and subscribe the channel. Next video te log kuribo. Till then, bye bye. Take care.